E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Fruts! Al è rivât siôr Timp! O soi daûr a fâ la pel des mês amiis besteutis. O ai di sigurâmi che dutis a sedin tal lôr puest. Mus! Sêstu rivât? Benon, il mus al è. Gjaline! Sêstu ancje tu? Benon, ancje jê e je rivade. Mandi Ninine! Crot! Dulà sêstu? Crot! Crot, dulà sêstu? Ma dulà? No ti viôt mighe! Ah, sì, clâr, tu stâs dentri te aghe. Ah, benon. Vigji! Vigji! Ah, benon, ancje il tui al è rivât. A la pel, però, mi pâr che e mancje jê. Cemût cui? La mê amie. Le vêso viodude voaltris, par câs? Cu la primavere e varès di jessi za jessude dal so letarc. Vêso capît di cui che o feveli? No? Alore provait a induvinâ cui che e je cuntun induvinel. Fâs un pas a drete e po une gjeromete, tocjiti la lenghe, met un dêt tal cjâf, concentriti une vore e siere cu la clâf. Cjalimi, o soi biel, ti puarti un enigme e ancje induvinel. E jê, lente lente, se tu le ziris, no je dal sigûr contente. La sô cjase e je simpri cun jê. Sâstu dîmi il so non cuâl che al è? Eh? E je le copasse! Veviso induvinât? Brâfs! Oh, ma vele là jù che e je! Ma cui sa trop timp che i volarà par rivâ? Maman! Oh. Daria, ma sêstu deventade mate? Ce stâstu fasint? No, ve che no soi deventade mate. O soi daûr a fâ lis provis pes ombris cinesis. Ce maravee! Fasimi viodi alc. Par esempli, Chiara, cheste e je la posizion di un cjan. Oh, spieghimi ben. Cjale, Chiara, e cjalait ancje voaltris fruts. Tignît lis mans in orizontâl, cuntune palme che e tocje chê altre, cussì. I poleârs a àn di stâ sù par fâ lis orelis. I indiçs, ven a stâi i seconts dêts, pleâts par fâ i voi. Cussì? Sì, cussì. Chei altris dêts a àn di stâ in orizontâl par fâ il music. E o vês di movi dome il dêt piçul viers il bas par fâ la bocje che si vierç e che si siere. Cussì? Perfet, cussì. Scolte, no stin a pierdi timp. O podaressin contâ une storie, no cu lis imagjins, ma cu lis mans. Ce pensistu? Oh, o pensi che e sedi propit une biele idee. Dai. Il cjan che al voleve studiâ lis lenghis. Al jere une volte un cjan che si clamave Bau, che al voleve imparâ tantis lenghis, ma nol veve avonde bêçs par lâ a scuele. Cussì al veve pensât di lâ ator pal marimont a cognossi tantis altris bestiis par imparâ i lôr viers. Fûr de cjase dal so paronut, al veve cjatât un biel gjaton e i veve domandât: «Mandi, ninin, cui saressistu tu?» «Mandi, jo o ai non Tutui e o soi un gjat.» «Ma ce vôs strane che tu âs! No je mighe come la mê», al dîs il cjan. «Clâr, parcè che jo o sgnauli. Scolte ben.» Il cjan al veve provât un pâr di voltis. Babau, biau. Fin a rivâ a dî benon: «Miau». Ce tant content che al jere Bau! Cumò al veve imparade la sô prime lenghe gnove. Plui indevant al veve cjatade une cjavre. «Mandi, biele, e tu? Cui sêstu?» i domande il cjan. «Jo o soi siore cjavre», e rispuint jê. «Ma ce vôs strane che tu âs! No je mighe come la mê», al dîs il cjan. «Clâr, jo o bebei.» «Sù po, insegnimi ancje a mi a bebeâ.» «Sigûr, scolte ben. Prove tu cumò.» E il cjan si jere metût a provâ cun tante pazience. Bau, bè, bu, buè, bè, bè. «Ce brâf che tu sês!» i disè la cjavre. Al jere cussì content Bau. Cumò al saveve adiriture trê lenghis. Ven a stâi, vuacâ, uau, uau, sgnaulâ, miau, miau, e bebeâ, bè, bè. Ma al voleve imparânt ancjemò altris. Cjamine, cjamine, al jere rivât sù pes monts de Cjargne e al veve cjatât un animâl une vore graciôs. «Mandi, e tu? Cui sêstu?» «Mandi, jo o ai non Cerf.» «Ma ce vôs strane che tu âs!» al dîs il cjan. «Par fuarce, jo o bramìs.» A Bau i vignì tant di ridi, par vie che i pareve une vore il viers de vacje, e pûr a jerin tant diferents. Cussì al veve provât a bramî e i vignive propite ben. Passâts 3 agns ator pal marimont, Bau al veve cognossût miârs di bestiis e duncje al veve podût imparâ une vore ben ancje miârs di gnovis lenghis, la lenghe dai cunins, dai ucei, chê dai lôfs e vie indevant. E cussì, ricognossude la sô bravetât, al è stât nomenât professôr di lenghis de Universitât dai Studis di Cjanopoli, par insegnâ a ducj i students cjans a fevelâ cun dutis chês altris bestiis dal mont. Chês contents dentri dal mâr, lis surîs dentri il solâr, il nus fâs lûs, vie pe gnot al sôl e il çus, a fâ vagnâ al cor il mus. I animâi nestris amîs a son come nestris fîs, cu la ploie o cul seren, lôr nus vuelin simpri ben. E je la cjavre che bebe e sbole alte la pave, al craçole simpri il crot, di matine fin di gnot. Il cjanut vistût ae mode al mene alte la sô code, e la vacje tant braurine nus dà il lat ogni matine. I animâi nestris amîs a son come nestris fîs, cu la ploie o cul seren, lôr nus vuelin simpri ben. Simpri svelt al cor il lôf, a buinore si dismôf, e la piore fofe sane cul so pêl nus dà la lane. L'om de piore al è il cjastrôr, vanitôs al è il pavôr, e je la simie dute crote, il cunin cu la carote. I animâi nestris amîs a son come nestris fîs, cu la ploie o cul seren, lôr nus vuelin simpri ben. I animâi nestris amîs a son come nestris fîs, cu la ploie o cul seren, lôr nus vuelin simpri ben. I animâi nestris amîs a son come nestris fîs. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr! Vulintîr! Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ il purcit ta cheste imagjin in 5 seconts. Sêso pronts? Alore vie! Lu veviso cjatât? Brâfs! Induvine, induvinel. Un gjal al fâs l'ûf su la piche di une mont. Di ce bande colial l'ûf? Il gjal nol fâs l'ûf. Pront? Polizie! Al è un gjat che al prove a jentrâ in cjase mê. E nus clamial par cheste fufigne? Mi displâs, ma jo o soi un surisin. Se i mus a savessin svolâ, la scuele e sarès un aeropuart. Pierut e Vigjut a cjaminin par strade. A un ciert moment, Vigji al fâs a Pieri: «Cjale, un cocal muart!» E Pieri, cjalant il cîl: «Indulà? Indulà?» Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Mandi Vigji. Sâstu ce che al è sucedût vuê? Vuê, jo e Chiara, o vin contât une storie di un cjan di non Bau che al voleve imparâ tantis lenghis. Al è lât ator pal marimont a cognossi tantis bestiis e duncje a imparâ ancje i lôr viers. Al jere cussì cetant puartât che lu àn nomenât professôr di lenghis ae Universitât dai Studis de citât di Cjanopoli, par podê insegnâ a ducj i students cjans a fevelâ dutis lis lenghis di dutis lis bestiis dal mont. Cheste storie le vin contade rapresentant lis bestiis cu lis mans. Cjale, o vin fat fintremai un gjat. Cjale. Cemût no ti plasial? Oh, no sta crodi che al sedi stât tant facil, eh. Sâstu ce che ti dîs? Ti scrîf ancje jo ae universitât par imparâ dutis lis lenghis di dutis lis bestiis dal mont. Cussì ancje tu tu podarâs fevelâ cun ducj i animâi dal mont. Ce pensistu? Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.